Lale ngimile ngoba ayikho nje into ebengayenza yikuthi ngicike ngazi indonga. Benyukela kutshe kwishumi elinanye inani labantu abaswelekileyo kwiphondo laKwaZulu-Natal emva kwezikhukhula zemvula nebezikhatshwa ngumoya obubhudla ngamandla. There's a lack of communication with applicants or court users in their language of choice and a lack of sufficient interpreters. Umkhuseli woluntu Advocate Koleka Gcaleka uthe thatha ingxelo ngobunzima obufunyanwa ngamaxhoba oxhatshazwa kwiinkundla zikaMangiseli. I-Kaizer Chiefs kuyomele iqashe uNazareth Nabi. UKhomsile uthi uyakwazi ukuwina eseTanzania naseMorocco ngesizini yakhe yokuqala wenze kahle kakhulu. I-Kaizer Chiefs iyaqhuba nephulo layo lokukhangela umqeqeshi omtsha uza kuxhuzula imikhala kwisizini ezayo. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandaba ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Sisube imiphefumlo elishumi elinanye indudumo ezimandla nebezikhatshwa inkanyamba kwiphondo laKwaZulu-Natal phezolo amaxhoba asinde ekreleni ashiyeke engenamakhaya kulubaphathiswa eliphondo ityelele amaxhoba namhlanje. Ngamakhulukhulu abantu abashiyeke bengenamakhaya kwiphondo laKwaZulu-Natal. Oku kuza emva kwentlekele yesichotho semvula ezimandla ezikhukhulise izindlu ze kwabhubha abantu kweli phondo. Izikolo nazo zithwaxwe kanobom. Amaxhoba asinde kule ntlekele athashiyeke engenandiswa phantsi kwempumlo kwaye neempahla zimke nesichotho. Lale ngimile ngoba ayikho nje into ebengayenza yikuthi ngicike ngazi indonga ngimphathe leyo ngube manzi nayo. Nami nje indami out bithi into engiyitholile njengamanje lezi sigubhu sikagesi engisiphethe. The management of what disaster management is very, very poor in this eThekwini. Very, very poor. As I said, I came here last night at 6:30 and there's no one from the rescue services. They could have brought in people from Amslali, from Bedlam, from Slanga, from Stanger, but no one. Inkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal unkosikazi Nomusa Dube-Ncube ithi baza kwakhela amaxhoba izindlu ngokukhawuleza. What we've just got to learn is that this area was already planned for housing development and we had in mind to build temporary houses, but we think instead of building temporary houses, it might be important that we just start building houses so that we don't waste money. But what we would need then to do, we would need to decant some people so that we make space for building constructors to start then building. We are exploring the areas where we can take them to, those where we'll be demolishing that area so that we can then have contractors to start doing that kind of work. Inkulu baphathiswa ikwathi okwangoku basazokwakhela amaxhoba entlekele impahla zawo ziza kugcinwa kwindawo ekhuselekileyo. We're trying to identify some flats again where we can put them in some decent flats. In the meantime, while then the proper accommodation is being done, and the MEC is the halls that they used last night, but for today we'll probably have to. Because the schools, they need the schools as well. The children need to go back to those schools. The Department of Education is going to be bringing in temporary, classes for the schools that were also damaged. Kulindeleke ukuba bagcinwe okwethutyana kwizindlu esemgangathweni abahlali abachatshazelwe ngulo nogumbe. Umkhuseli woluntu Advocate Koleka Gcaleka uthe thatha ingxelo ephathelene nobunzima obufunyanwa ngamaxhoba oxhatshazwa kwiinkundla zikaMangiseli. Advocate Gcaleka uthe lilizwe linomthetho nowenza kube lula ukuqubisana nomkhwa wodushe olusekelezelwe kwisini kodwa oku akwenzeki. Ukulahleka kwamadokethi, ukumiswa kwamatyala ngenxa yokuqhawuka konxibelelwano phakathi kwenkundla namaxhoba zezinye zeengxaki umkhuseli woluntu athe waziveza kule ngxelo yakhe. There were no consistent timelines in the application and issuing of interim protection orders, which is required to assist victims of domestic violence. Some courts were dealing with protection order
On a daily basis, and other courts set aside 1 day in a week to deal with applications for protection orders. This is contrary to Section 5.1 of the Domestic Violence Act. Omnye umngeni ojamelana namaxhoba okuxhatshazwa kucaciselwa ngokubhaliweyo xa ixhoba livula ityala. There's a lack of communication with applicants or court users in their language of choice and a lack of sufficient interpreters. The brochures which are in English only, making it difficult for applicants or court users to understand the content of available material, advice, and to complete the complex application form. Umbutho ongajonganga nzuzo nojongene nokulwa nemicelimngeni ejamelene nabasetyhini nabantwana uthi bayalithakazelela inyathelo lokungenelela komkhuseli woluntu kule nyewe kwaye baza kuyiphicotha le ngxelo ngokupheleleyo. We are looking forward to going through it so we can see if the challenges that we often face when we assist victims to navigate the criminal justice system have been identified and exactly what these remedial actions are and what the plans are that have been put in place in order to ensure effective monitoring and evaluation of the implementation of whatever the remedial actions have been put in place or recommended by the public protector. Le ngxelo inikezelwe kumphathiso wezobulungisa kwaye umkhuseli woluntu uthi amasebe karhulumente abandakanyekayo mawasebenze nzima ukusombulula imingeni neyenza kube nzima kumaxhoba okuxhatshazwa kweli. Kuza kuthi xebelili kubaqhubi nanjengoko liza kwehla ixabiso lamafutha ezinzulweni zobusuku. I-93 kunye no-95 baza kwehla nge-R1.24 ilitha. Zombini igrades zediesel ziza kwehla nge-R1.18 ilitha. Nalo ixabiso lepetrol liza kwehla nge-R1.07 ilitha. Ukanti ixabiso lerhas liza kwehla nge-R1.35. Luhlile uqoqosho lweli kwikota yokuqala yalonyaka ngomyinge ka-0.1%. Icandelo lezemveliso elezimbiwa kuquka nelokwakha ngawona afumene ubunzima, nangona kunjalo icandelo lezolimo lihlume ngomyinge we-13.5%. Investments have gone in the negative 1.8%, and that contraction we have seen it occurring over a period of time. Of course, there were a lot of things that investors were looking for other than interest rates. They were also watching the way in which things would be happening in the elections. And as they watched that, which is not our space, by the way, but in terms of withholding investments and watching that space has always been the way in which investors go speculative on the economy. Kulindeleke ukuba ijaji inhloko uJudge Raymond Zondo amkele uluhlu lamalunga amatsha eParlamente nawendlu yowiso-mthetho yamaphondo ngoLwesine ziyanikezele ngalo eParlamente njengoko kulungiselelwa intlanganiso yokuqala yolawulo lwesixhenxe lorhulumente wentando yesininzi. Lentlanganiso iza kubanjelwa eCape Town Convention Centre njengoko iParlamente isalungiswa emva kokuba yatsha yangqongqa ngonyaka ka-2022 okukulandela ukubanjwa konyulo likazwelonke kweli. Ijaji eyinhloko uJudge Raymond Zondo uza kudlulisa uluhlu lwamalungu amatsha eParlamente naza kufungiswa xa kuhlala intlanganiso yokuqala ngqa yeParlamente yolawulo lwesixhenxe lwedemokhrasi. On Thursday we will be at the Constitutional Hill. The Secretary of Parliament will then receive the candidates list from the Chief Justice of the Republic, and this is intended, of course, to ensure that the administrative processes now begin to roll. To actually ensure that we put and capture all these 490 members of the National Assembly. Ephendula kwisigrogriso sombutho MK usomlomo weParlamente sokuphazamisa ukuhlala kokuqala kweParlamente uthe iza kuba luxanduva likaJudge Zondo ukujongana nayo yonke imingeni eza kuthi ibe khona njengoko inguye oza kuchophela le ntlanganiso. He has gazetted the rules that will guide procedure on that day. So he is the one who will deal with any challenge, any question, any query relating to that first sitting. Umhlali wethu wezepolitiki uSanusha Naidoo uphefumle ngelithi. We see the ANC has 159 seats, and that means it's both in the NCOP, in the National Assembly, and that's the national ballot and the regional ballot, which means that they will not enjoy majorities in the committees. Ukanti kukwalindeleke ukuba uJudge Zondo abhengeze usuku lokuhlala kokuqala kweParlamente apho kuza kufungiswa khona lamalungu ze konyulwe usomlomo weParlamente kwanomongameli omtsha welizwe.
Kulubaphathiswa yaseMpuma Koloni uOscar Mabuyane utyelele amaxhoba ezikhukhula zemvula eMonti nakumasipala waseNelson Mandela Bay. Kusenjalo bamemelela kwiindawo zokuhlala ezibhetele abahlali kumasipala iBuffalo City abashiyeke bengodinga indawo ngenxa yemvula ezimandla ezibangela izikhukhula ngempelaveki. Uncedo silifunayo kumasipala into yokubana makasikhangele lo mzuzu zingekami izindlu kulandawo zikuyo makasikhangelele indawo ezisafe for uhlala thina like i-shelters okanye ubana ngaba zifumaneki zikhona mos izindlu esezakhiwe ezingekabi nabantu ebenosithaka abesithatha sikhabe sixhoka kuso. Uncedo ondilufunayo yindawo yokuhlala ndisuke kulaa ndawo ndihleli kuyo ngoba ndipha ngenxa yoxakwa. Ukanti inkulubaphathiswa yephondo laseMpuma Koloni umnumzana Oscar Mabuyane uthi basebenza belijonge encwadini ixesha ukuqinisekisa ukuba bajongana nayo ngqo le nyewe. As provincial government, we are committed in helping our people wherever they are. They are gathered in hundreds in churches, and we thank God for the churches that have opened doors for them. Kananjalo kumasipala oMbaxa iNelson Mandela Bay, iinkokheli zephondo ziphume ngobuninzi ukuya kunika isandla kumaxhoba ngelixa zikwahambele nekhaya lomntwana obeneminyaka emithathu ophulukene nobomi bakhe. Ukanti umbutho wesisa iGift of the Givers uthi mninzi umonakalo owenzekileyo. It's very extensive. I had to expand the number of people I sent my teams into the area. In this city and Kariga alone, you're looking at, they fed 3,000 people in tent shelters over the last 2 days. That's only in this area, in Kariga and Nelson Mandela Bay. And you mentioned some of the areas where the people have been affected. It's much worse in East London. Basixhenxe ke abantu abathe baphulukana nobomi babo ngelixa ingamawaka abathe bafuduselwa kwiholo yoluntu yasekuhlaleni nabathi imeko yabo ayintlanga konke. Bavele kwinkundla kamantye yaseLenasia abatyholwa kwityala lokubulawa kwegosa eliphezulu eRand Water uTebogo Jwala kwakunye nonogada wakhe lamadoda amathathu abanjwa esingise kwiphondo laKwaZulu-Natal kwaye ajongene netyala lokubulala nelokuzama ukubulala. Abatyholwa abajongene namatyala aquka amathathu okuzama ukubulala namabini okubulala. Ngexesha lokuvela kwaba batyholwa enkundleni, igqwetha uAdvocate Semphiwe Mlotshwa wacela ixesha elongezelelweyo ngethuba kufakwa isicelo sebeyili. Imantyi echophele lo mba ethi elityala likwisigaba esinobuzaza kwaye ithe ayizukwenza nawuphi na umyalelo oza kuliphazamisa uphando. If I'm assured by the state that the information contained in the case docket as a whole at this stage is extremely sensitive, that the investigation is also at an extremely sensitive stage, this court will most definitely not make any order that will hamper the proper investigation of this matter. Ixhoba elasinda cebethu Sithembiso Zungu uthi unethemba lokuba ekugqibeleni onke amaxhoba aza kufumana ubulungisa. It becomes very difficult, especially coming here and facing the very same people who terrorized us. And we keep hoping for justice to prevail, because really, I think we went through a lot, not just me, but the kids out there and who are still traumatized even today. And especially the family of Jwala, who must also find justice. We are hoping that the court will do what is right and not grant bail to these people. Amapolisa asakhangela abanye abarhanelwa ekholelwa ukuba bayachaphazeleka kwesi sehlo. Ukanti isicelo sebeyili siza kumanyelwa ngomhla wama-28 kuJuni. Inkundla kamantyi ePitoli ilihlehlisele umhla wethoba kuJulayi ityala lorhwaphilizo nonaniselwano ngemali nelijongene nowayesakuba ngusomlomo epalamente unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula. Kulindwe ixesha elide phambi kokuba kuqhutywe netyala lorhwaphilizo lowayesakuba ngusomlomo wendlu yowiso-mthetho uNosiviwe Maphisa Nqakula. Oku kusemva kokuba inkundla yamatyala yasePitoli ilihlehlisele elityala umhla wesithoba kaJulayi. Ukumiswa kwelityala kunika ithuba uNqakula namagqwetha akhe ukuba aphicothe ubungqina betyala ajongene nalo. The matter is on the roll today for two reasons. One, to disclose the evidence to the defense. I am now doing so. It's electronic
on a USB memory stick. Nangona ngo-April abatshutshisi bathi umtyholo wesibini uza kuvela enkundleni, kodwa namhlanje izinto ziye zajika. That person was going to be charged with only 1 count of money laundering, not corruption. We have since the previous occasion reconsidered, and a decision has been taken not to add any accused. Isithethi secandelo lophando kuzwelonke sichaze banzi ngendlela ye-NPA efikelele ngayo kwisigqibo sokungongezwa komtyholo wesibini. Ukanti ukususela ngokuya kuJulayi, unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula uza kuba nethuba lokuphicotha ubungqina obuphambi kwenkundla. Iqela le-Kaizer Chiefs liphantsi phezulu likhangela umqeqeshi omtsha uza kuxhuzula imikhala kwisizini ka-2024 no-2025 kulandela ukungaqhubi kakuhle kwalo kwisizini edlulileyo nalapho ligqibe kwindawo ye-10 kwilog ye-PSL iminyaka ilishumi amakhosi engasayiphakamisa indebe, nto leyo engabaphathi kakuhle abalandeli nabalawuli beli qela. Iqela le-Kaizer Chiefs linembali yeteketeke kwibhola ekhatywayo kweli, kodwa lithwaxwa yimbalela sithetha nje kuba lagqibela ukuphumelela indebe kwiminyaka elishumi edlulileyo. Kungeso sizathu ke abalawuli beli qela bephume ingqina beyokuzingela umqeqeshi oza kubuyisa isidima seli qela. Mathathu ke amagama aphambili avelayo naquka uPitso Mosimane, uNazreddin Nabi kwakunye noAlexander Santos wasePortugal. I-Kaizer Chiefs kuyomele iqashe uNazreddin Nabi. UKhomsile uyakwazi ukuwina eseTanzania naseMorocco ngesizini yakhe yokuqala, wenze kahle kakhulu. Kanti uma beqasha uPitso Mosimane bangasheshe bashayisane ngoba uPitso Mosimane uthanda ukwenza into yakhe, kanti iKaizer Chiefs iyathanda ukuthi lokhu ifaka isandla iqambukela, lokho kungagcina sekubaqhatha. Ukanti abasamfuthweni wolwazi bathi ugqirha Kaizer Motaung nguyabuqu okhangela oyena mqeqeshi. Ungenelela kaKaizer Motaung Senior kungayisiza kakhulu iKaizer Chiefs. Selokhu adlulisela intambi madodaneni akhe, kwaqala kwaba nomtengantenga, kwagcina sekufika kulesimo sokuthi iKaizer Chiefs ingawini ndondo eminyakeni ewu9. Nokuba ngowuphi ke umqeqeshi abamfumanayo, kuza kufuneka abhinqe umfutshane ayitshayisa isaqhuma ukulungiselela isizini ezayo. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwe ngithabile Makhaphela. Siwethu badikela apha edeskeni yendaba ndakubulisa lwambukeli wami ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam nemozulu. Mna ke igama lam nguThabile Makhaphela, uMam Thembu. Namhlanje nangomso yenjeje imozulu. Sivule bukela pheka isiphawule ngokubanzi kale ingxelo yakho ke yemvula imimoya ukutshisa ukuqasha kakhulu bukela kakhulu kwelanga kuyabanda kakhulu kwimpuma nje yonke apha eMzantsi Afrika indawo ezininzi phaka ko-Alexandra Bay phaya ekuseni futhi bevuswa kaloku kula 12 degrees belusonga kodwa usuku lwabo ngamafu nje angephi kaloku ka-18 degrees apha endlini kuyabanda kakhulu phaya ekuseni futhi ku-5 degrees phaya kemini futhi ibe ku-22 degrees. Maqondo wakho bukela phansi ngaphezulu sivule phaka kaloku ephondweni lokuqala kuSempuma Koloni koRhafu phaya uMzantsi neziphalo phaya ekuseni futhi ngala 7 degrees obanda kakhulu futhi qaba nje ngamafutha phaka ngokuhlwa ka-18 degrees. Zeyeje phaya imozulu ephondo lethu likumbindi kaloku apha eMzantsi Afrika nje uphela pha elo phondo liphalona eFreystata kuyabanda mpela phaya koSasolburg indawo eziphezulu kakhulu kwephondo futhi ngala 3 degrees ekuseni bayisonga imozulu kamandi ngeshumi nje lesibhozo. Baphila ngoluhlobo phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso indawo ezimpuma kweliphondo futhi umzekelo bukela phaya ekhaya Beaufort West ekuseni bevuswa kaloku 8 degrees obandayo bavala imini yabo futhi qaba nje ngamafu ngeshumi nje likhathwa sisiqhelo. Nansi imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ko-Alexandra Bay phaya ekuseni futhi ngo-12 degrees abikuyo futhi bukela amafu kakhulu phaya ngelashumi nje likhathwa sisibhozo laseSpringbok kuyabanda ekuseni ngo-4. Nansi kaloku bukela ekhaya futhi imozulu phaya ephondweni laseNorth West ngomso kubanda mpela phaya koTosca ngo-1 kaloku bukela futhi ishiza kamandla Meko phuya ngo-26 degrees Mahikeng ku-2 ekuseni. Imozulu yalapho sikhona kaloku bethatha ephondweni laseGauteng ko-Pretoria kuyabanda phaya ekuseni bevuswa ngo-5 degrees neziphalo futhi lihle khona elala ngapha mini phula sebusuku ngeshumi nje likhathwa sisibhozo kwala mpela phaya eJohannesburg ngo-2 ekuseni. Kanti yenje imozulu phaya ephondweni laseLimpopo ngomso kobilabila phaya neziphaluka kuyabanda ekuseni ngo-5 degrees bavula kabantu mini futhi ngelanga ngo-20 degrees ophole nje kamandi. Xa sithe chu sethe le mozulu phaya ephondweni lethu laphaya impumalanga ngomso kosikhukhuza futhi ekuseni 7 degrees ekuseni
kuyatshisa phela ebusuku futhi ngama-20 nje khathwa sisibhozo Middleburg kuba nempela ngo-1 kanti siyayivala buke libozo lethu apha ekhaya siyisonga iphondo lethu lokugqibela lona ke liphaka lokhu KwaZulu Natal Lady Smith umzekelo phaya ekuseni futhi ngo-15 degrees kuyaphola abantu phaa ngokuhla futhi 28 kanti kokugqibela phaya eNewcastle sisithathu itsho kaloku imeko yam kuyaba ide sikayibozo mna ndithatha kakade xesha limyole Bukele ngawafumana lamanqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube @indaba zethu 163 kanti ngomso bakhona oxa bethu beniphathele izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu kamnandi mawethu.